Comment changer le joint de culasse d'un moteur 4 cylindres? Bonjour. Aujourd'hui je vous montre comment changer un joint de culasse d'un moteur 4 cylindres. D'abord, nous laissons le moteur refroidir complètement. Maintenant, nous avons besoin de débrancher la batterie. Quels sont les outils dont nous avons besoin? Je vous montre maintenant. Nous avons besoin d'un ensemble standard de bits avec cliquet, une clé dynamométrique, un maillet en caoutchouc, un dispositif angle de rotation de mesure et du papier de verre. Nous démontons maintenant le capot du moteur. Maintenant, nous enlevons la boîte à air. Ne pas oublier de porter des gants. On enlève ensuite les tuyaux de refroidissement qui sont reliés au moteur. Maintenant, on tire sur tous les câbles électriques du moteur. Pour l'orientation ultérieure, je recommande les câbles et les fentes pour mettre en évidence la couleur. Et maintenant nous avons pour vidanger l'huile. Pour cela, nous mettons entre la moitié du pétrole pan un récipient et ouvrir le bouchon. Maintenant, nous enlevons l'alimentation en carburant et le retour. Se met également en évidence la couleur. Ensuite, nous avons mis sur le système d'injection. Maintenant, on enlève le collecteur d'échappement à l'avant du moteur. Idéal ouvert vers l'extérieur des vis du milieu. Fixez le collecteur d'échappement, puis verrouillez support avant avec un morceau de fil. Nous passons maintenant un cric sous le moteur et soutenir le moteur. Maintenant, nous ouvrons monter le moteur dans la partie supérieure gauche. Ensuite, nous ouvrons maintenant le couvercle supérieur de la courroie de distribution. Maintenant, on enlève le couvercle de la courroie de distribution inférieure. Derrière le tendeur est encore une vis que nous devons éliminer. Pour cela, je prends un cliquet avec écrou et tourner la poulie de tension vers la droite et le fixer avec une attelle.
Maintenant, nous pouvons enlever la vis. Nous enlevons maintenant la poulie de vilebrequin. S'il vous plaît, utilisez uniquement des outils appropriés. Maintenant, nous pouvons retirer le couvercle. Nous nous tournons maintenant vers la droite sur le vilebrequin jusqu'à ce que le marquage pour voir TDC. Faire s'il vous plaît, assurer que la transmission est au point mort. Doigt pour atteindre la marque et TDC, base alignement du vilebrequin du pimple avec la flèche. Et la marque et TDC jusqu'à doit être alignée par l'arbre à cames de bouton avec la flèche. Maintenant, nous relâchons le tendeur. Et maintenant, nous descendons la courroie dentée du haut. Nous supprimons ensuite le support du moteur. Nous enlevons maintenant le couvercle de soupape. Pour cela, je pars du centre vers l'extérieur pour ouvrir les vis. Tout d'abord, je commence avec un quart de tour. Puis un tour complet. Puis avec 2 tours complets et finalement je visse tout dehors. Maintenant, je prends sur le couvercle de soupape. Le joint d'étanchéité dans le couvercle doit toujours être changé. Nous avons besoin, avant que nous démontons la culasse, de retirer le boîtier de thermostat. Maintenant, nous enlevons la vis de la jauge d'huile. Nous déconnectons maintenant le câble de l'injection. Et enfin le câble de signal à l'arrière du moteur.
Enfin, je peux commencer à retirer les boulons de culasse. L'ordre indiqué sur le plan doit être pris en compte. Dans cette séquence représentée, la tête de cylindre est serrée. Dans l'ordre inverse, la culasse est atteinte. Maintenant, avec cet écrou j'ouvre les boulons de culasse. Maintenant, je mets soigneusement les vis de la culasse. Pour libérer la tête de cylindre, je recommande doucement avec un maillet en caoutchouc ou autour de frapper. Je lève la tête de cylindre avec le collecteur d'admission. Il ressemble à un bloc de l'intérieur. J'ai enlevé maintenant ce joint de culasse intégrera à nouveau ce que je ne simule le changement. Après avoir démonté la tête de cylindre maintenant je tourne autour d'un comptoir et commence à broyer la surface de contact avec du papier de verre. Attention!
S'il vous plaît, ne jamais utiliser du papier de verre sous 120 grains et avant de vérifier si le montage de la valve surface ont des fissures. Si les fissures peuvent moins de 0,5 mm de la tête de cylindre à utiliser davantage. Pour moudre, j'utilisais d'abord du papier de verre pour une utilisation par voie humide, et l'huile de moteur conventionnelle. Tout d'abord, j'utilise du papier de verre avec 400 grains. Si la saleté ne peut pas être enlevée avec 400 grains, donc j'utilisais 240 grains. Attention! S'il vous plaît, ne jamais utiliser du papier de verre grain sous 120, sinon la surface sera endommagée. Maintenant, je l'utilise à nouveau pour obtenir un papier de verre lisse plus fin à la surface. Donc, à propos de la surface devrait ressembler. Maintenant, j'utilise un bord droit et vérifier la culasse, s'il a déformé en raison de la surchauffe. Pour cela, je prends même une plaque de mesure avec une épaisseur de 0,1 mm et vérifier la culasse. Si à tout moment la plaque de mesure de glisser en dessous de la règle, de sorte que la tête de cylindre à ce point est déformée. La tolérance de 0,1 mm a été dépassée. S'il vous plaît, ne pas monter la tête de cylindre, mais d'abord le broyage de surface d'une société spécialisée. Nous commençons maintenant à moudre le bloc moteur. Avant de retirer le joint de culasse, je passe maintenant au vilebrequin jusqu'à ce que le cylindre de piston à la même hauteur. Maintenant, je mets des serviettes dans le cylindre, de sorte que la saleté ne peut pénétrer. Maintenant je commence à broyer.
Le bloc moteur aussi, ne jamais utiliser du papier de verre grain moins de 120. Pour la démonstration, j'aiguise seulement la moitié du moteur. S'il vous plaît, moudre leur moteur prêt. La surface d'appui doit être en gras et sans poussière. Pour cela, j'utilise nettoyant pour frein. Ici, vous pouvez voir la gauche comme il devrait être d'environ, et à droite, comme il ne devrait pas être. Maintenant, nous construisons le moteur de retour ensemble. Auparavant, les trous doivent être nettoyés dans le bloc moteur. Il doit y avoir ni huile ni graisse dans les trous filetés, sinon la vis des boulons de culasse peut déchirer les trous. Pour le nettoyage, j'utilise nettoyant pour frein et de le vaporiser dans les trous. Maintenant, je souffle les trous avec un compresseur. Et maintenant, je prends un nouveau joint de culasse et le placer sur le bloc moteur. S'il vous plaît, notez que les trous du joint correspondent au centrage. Comme nous pouvons le voir, le piston du cylindre tousse à la même hauteur, de sorte que lorsqu'il est mis sur la tête de cylindre, les pistons aux valves ne peuvent pas collider. Attention! Plisse cylindre à l'intérieur avec de la graisse ou de l'huile, pour éviter d'endommager le moteur peut se produire. Maintenant il est sur la tête de cylindre. Faire s'il vous plaît, assurer que la tête convient parfaitement. Puis-je mettre les nouveaux boulons de culasse dans le bloc moteur? Attention! S'il vous plaît, utilisez uniquement des vis neuves. Tout d'abord on visse avec un peu que toutes les vis étanches à la main, puis selon le schéma que je vais vous montrer la même chose.
Ne pas oublier la surface du joint de couvercle de soupape de contact doit également être nettoyée. Maintenant, je commence les boulons de culasse selon ce schéma pour attirer. Les vis sont serrées en 4 étapes. Attention! S'il vous plaît, demandez à votre atelier, ou lire sur l'internet qui peuvent couple qu'ils appliquent pour votre moteur. La première étape devrais-je porter avec 40 mètres-newtons, la deuxième étape, je préfère avoir 60 mètres-newtons à la troisième étape avec un autre quart de tour, sans pause et la quatrième étape à nouveau un quart de tour, sans pause. L'utilisation d'une clé dynamométrique. Je commence maintenant avec la première étape avec 40 Nm. Dans le même temps, je remarque l'esquisse avec le régime. Maintenant, je vais commencer par la deuxième étape avec 60 mètres-newtons. Et maintenant, je commence avec la troisième étape, l'autre quart de tour. Pour cela, j'utilise cette jauge de couple angulaire. Je demande maintenant à la jauge de couple angulaire à 0. Je me tourne maintenant un quart de tour afin de 90 degrés sans interruption. Alors maintenant, je vais passer au régime à toutes les vis. Ensuite, je commence la quatrième, et donc la dernière étape, avec un autre quart de tour sans pause. S'il vous plaît, injectez un peu d'huile sur l'arbre à cames pour permettre au premier démarrage du moteur et l'usure douce. Maintenant, nous avons mis le couvercle de soupape avec le nouveau joint de couvercle de soupape sur la culasse. Maintenant, nous vissons les vis environ main serrée à nouveau. Ensuite, nous avons vis selon les spécifications du fabricant les vis au couple correct. Comment changer un joint de couvercle de soupape? Vous pouvez voir mon autre vidéo. Appuyez simplement sur la partie supérieure droite de la carte d'information. Je me tourne maintenant avec un cliquet sur le vilebrequin jusqu'à ce que les matchs de marquage TDC
La pimple devrait être opposée à la flèche. Nous commençons maintenant à monter la courroie de distribution. Si vous utilisez à nouveau la vieille courroie de distribution, alors s'il vous plaît notez la direction de course. Avant que nous montons la courroie de distribution, il faut visser le support du moteur. Attention! S'il vous plaît lubrifiez avec un fil d'étanchéité vis. Par exemple Loctite. Maintenant, je monte la courroie de distribution. Basse soigneusement, de sorte que les dents ne sont pas endommagées par la ceinture. S'il vous plaît notez que le rouleau de tension, que la fourche entoure la vis de sorte que le tendeur peut être étalé contre. Maintenant, on visse la poulie de tension, et veillez à ce que la flèche pointe vers la fourche. Maintenant, nous vérifions la haute marque. Pour cela, nous devons nous tourner vers le bas au vilebrequin 2 tours complet à la droite, et encore consulter notre marque et TDC. La pimple est en face de la flèche. Et au-dessus sont les boutons sur la flèche. Notre marque était DC est correcte, et maintenant nous pouvons continuer à assembler le moteur.
Nous mettons maintenant le couvercle de la courroie inférieure et supérieure et les serrer. Et maintenant, nous revissez fermement la jauge. Maintenant, nous rejoignons tous les capteurs que nous avons mis en évidence. Et maintenant, nous bousillez notre thermostat fermement. S'il vous plaît, utilisez le couple correct. Mon conseil, utilisez toujours un nouveau thermostat avec un nouveau joint. Ensuite, nous fermons à nouveau tous les tuyaux. Nous vissons maintenant le câble de terre de l'injecteur fermement. Maintenant, nous montons la manette des gaz, et accrochez à nouveau le câble d'accélérateur. Et maintenant on visse la boîte à air de retour sur la manette des gaz. J'espère que je vous ai aidé, et je vous souhaite beaucoup de plaisir au travail. Disclaimer, il n'y a aucune garantie et aucune garantie quant à l'exactitude et l'intégralité des œuvres présentées. S'il vous plaît, demandez à un mécanicien professionnel avec la licence avant d'essayer de se réparer. Please consigne de sécurité statutaire pour obtenir aucune blessure. Merci. Au revoir.